Meghan Markle envía una carta a su padre Thomas tras 8 años de silencio. Quería llamarle, pero un reportero del Daily Mail estaba junto a su cama. La duquesa rompe el hielo con una misiva privada mientras Thomas Markle, de 81 años, se recupera en Filipinas de una amputación de pierna y un coágulo mortal. En un giro inesperado que podría marcar el fin de 8 años de distanciamiento total. Meghan Markle ha roto el silencio con su padre, Thomas Markle, ingresado de urgencia en un hospital de Filipinas, tras sufrir un coágulo que casi le cuesta la vida, y que obligó a los médicos a amputarle la pierna izquierda. La duquesa de Sussex, de 44 años, no optó por una llamada telefónica como se especuló en un principio, sino por una carta manuscrita, enviada de forma segura. Tras días de esfuerzos por localizarlo sin intermediarios indeseados. Un portavoz oficial de Meghan confirmó este miércoles los detalles del acercamiento. Dado que un reportero del Daily Mail ha permanecido junto a la cama de su padre todo este tiempo, retransmitiendo cada interacción y vulnerando claros límites éticos. Ha sido extremadamente difícil ponerse en contacto de forma privada. A pesar de los esfuerzos de los últimos días. El comunicado añade que Meghan quería llamarle directamente, pero no se fiaba de que la conversación fuera escuchada y filtrada por el periodista presente, con el apoyo de contactos fiables y de confianza. Su correspondencia está ahora de forma segura en sus manos. El Daily Mail, por su parte, ha negado rotundamente que haya enviado a un reportero a Filipinas para seguir el caso de Thomas Markle, calificando la acusación de falsa y difamatoria. Sin embargo, el portavoz de Meghan insiste en que la presencia de medios sensacionalistas fue el motivo principal por el que optaron por la vía escrita. Thomas Markle, de 81 años, fue ingresado de urgencia la semana pasada, tras sufrir un coágulo potencial y mortal. Los médicos salvaron su vida amputándole la pierna izquierda y manteniéndolo varios días en la UCI. Ahora, ya en planta, comenzará pronto la rehabilitación en un centro especializado. El exdirector de iluminación de Hollywood, que vive en Rosarito, México, desde hace años, viajó a Filipinas para visitar a familiares cuando ocurrió la crisis sanitaria. El distanciamiento entre padre e hija data de mayo de 2018. Días antes de la boda real con el príncipe Harry. Thomas posó para fotos paparazzi escenificadas y concedió entrevistas a cambio de dinero, lo que Meghan consideró una traición imperdonable. En una carta manuscrita que él mismo filtró al Daily Mail, la duquesa le escribió que le había roto el corazón en 1.000.000 de pedazos y le rogaba que dejara de hablar con la prensa. Desde entonces, silencio absoluto. Thomas nunca ha conocido a sus nietos Archie, 6, y Lilibet, 4. Ni ha vuelto a hablar con Meghan. El ingreso hospitalario parece haber ablandado posturas. Fuentes cercanas a la duquesa aseguran que Meghan siempre ha querido que sus hijos conozcan a su abuelo. Pero la traición de 2018 fue demasiado dolorosa. El miedo a una nueva filtración mediática ha sido el principal obstáculo estos años. Y la presencia de un reportero junto a la cama de Thomas reforzó esa desconfianza. El portavoz de Meghan subrayó que la carta es
privada y personal. Y que la duquesa solo desea lo mejor para su padre. Y espera que pueda recuperarse en paz. No se ha desvelado el contenido exacto, pero personas del entorno familiar aseguran que Meghan expresó preocupación por su salud. Le deseó una pronta recuperación y abrió una puerta al diálogo futuro. Thomas Markle, por su parte, ha declarado en varias ocasiones que su mayor deseo es conocer a sus nietos y reconciliarse con Meghan. En 2021, tras el nacimiento de Lilibet, llegó a comprar un ramo de flores y globos para enviárselos a California, aunque nunca llegaron a Montecito. El gesto de Meghan ha sido interpretado como un primer paso hacia la reconciliación, aunque con cautela. Ella no olvida lo que pasó, pero tampoco quiere que su padre muera sin haber hablado, comenta una fuente cercana a los Sussex. Harry, según amigos, apoya totalmente la decisión de su esposa y estaría dispuesto a facilitar un encuentro si Thomas responde de forma positiva. La pelota está ahora en el tejado de Thomas Markle. Puede aceptar la rama de olivo que su hija le tiende y comenzar un proceso de sanación familiar, con la posibilidad de conocer por fin a Archie y Lilibet, o volver a los medios, como ha hecho en el pasado, con nuevo material que exponga a Meghan. El tiempo dirá si este capítulo tan doloroso de la historia de los Sussex finalmente encuentra un final feliz. Por ahora, la duquesa ha dado el primer paso. Un paso valiente, privado y lleno de esperanza. Tras 8 años de silencio.